Jinghpaw Wunpawng Chyum Daw Su, KTCS, nawng nang, 2021, 2022 jawng lu shaning, 72 lang ngu na, janmau jaw shagrau ai poi lamang hpe, dai ni Oktoba 15, 2022 ni hta galaw nga ga ai re. Sumsing na, jai wa ningtang garai a nli, ji woi ni a hkri wang de du, myihtoi ni ga, Wunpawng hkri dung hta gumgoi, ji woi ni gat hkai ai nli, prat pra ai macheng ai, yawng yawng a let hpyen hta kaba wa, nawng nang Chyum Daw ngu ai prat pra. Nhkai bum, daw bum ni a shingnip hta matu, mali bungsin ni hpe maraw, yawng yawng a, salum chyinghpa hpe dun la, gumzat wa lu hkra yawng sharawt, mungkan de dawng pru let, lahkam htawt sit, Chyum hkawling madang du, nawng nang shabrang n-gun da de. Htoi tu ai shagan gindawng zawn dai, ningsin hpe jahtoi ya lu, hpaji myu baw hkum ai, mungga inga, daksu madang de ja sa mungkan hte zinghkri tawn da, Wunpawng maga hpe shadan ya nawng nang, Wunpawng salum kata hta nawng nang. KTCS nawng nang 72 lang ngu na, jawng yu poi hta, Trustee ningbaw rai nga ai Reverend Sakhung Sau Shan hku na, hkalum ga tsun let, jawng yu nawku hpawng hpe hpaw hpang wa sai hku re. 72 lang na jawng awng pru jawng ma ni gaw STTP program marai lahkawng, DCA Diploma in Computer Application marai 11, BA English, Bachelor of Art in English Language Study marai 16, BA Music, Bachelor of Arts in Music marai sanit, MTh Licentiate Theology marai 24, BMin Bachelor of Ministry marai masum, Bachelor of Theology marai 125, MMin Master of Ministry marai 13, MACS Master of Art in Christian Study marai jahku, MDiv marai 56, Master of Theology marai lahkawng, yawng marai 268 awng pru la lu sai. Dai ni awng pru sai jawng ma ni kaw na awng pru mungga hpe VTH pang kaw na Labau Hawng Hkawng hku nna, Be wise as serpents and harmless as dove ngu ai awng pru mungga hte htawng tsun n-gun jaw lai wa nna, MDiv pang kaw na Reverend Dingshu Lahkawng hku nna htawng tsun n-gun jaw lai wa sai hku re. We are challenged to take up Jesus' action and to follow his instruction. Because knowing God means to journey with the least, to be engaged in restoring the humanity of the marginalized and oppressed, and resisting all forms of evil forces while the leader of the time keeps silence. Sasam mungga hpe Reverend Doctor Nalaw Dai Hkawng, KTCS, Jawng Up Usa hku nna, myit mada let shakut jaja daw jau nga ga, ngu ai hkrung ai mungga hte, dai ni na awng pru jawng ma ni hpe n-gun jaw lai wa sai. Dai ni awng pru ai jawng ma ni kaw na sha Academic Award hpe Labau Hawng Hkawng, BTh hte Reverend Dingshu Lahkawng, MDiv, MBC kaw na jaw shagrau ai Judson Educational Award hpe Sumlut Gun Htoi, MDiv, Reverend Lahpai Zau Tu Award hpe Sumlut Ja Htoi Mai, BTh. Reverend Doctor Lahtaw Gumsei Award hpe Labang Seng Au, MTh. Reverend Doctor Saga Hkyen Naw Award hpe Lahtaw Zet Au La, Clap Music hte KBC Ramma Dap kaw na jaw shagrau ai. Reverend Doctor Ula Hen San Award hpe Ranan Catherine Seng Ram, Clap English kaw na shagrau hkam la lu sai. 72 lang na jawng awng pru lakmat shagrau sha-a nawku hpawng lamang hta, jawng ma shayi shadang sha ni, sharin sara sara num ni, jawng ma kanu kawa ni hte laksan saw shaga da ai manam ni, saw shaga da ai buga ginwang hpung masha ni yawng, 2000 jan sa du kabu lawm sai re. Anhte Jinghpaw Wunpawng Chyum Daw Kasu KTCS nawng nang a jawng up sara kaba rai nga ai Reverend Doctor Zinghang Lat Nawng hte san htai galaw mat na re. Sara kaba ngwi pyaw shani rai u ga. Dai ning na jawng lung ladaw hpe gara hku woi awn lai wa ai kun? Matut na dai ni na Myen mung masa lapran hta anhte na KTCS hpaji sharin ai lam hpe gara hku masing ni hte bai matut na woi awn sa wa na hpe mung tsun dan ya rit. Dai ning na anhte jawng lung shaning gaw, i kajang ai yang gaw, anhte lai wa sai 2021 jawng lung shaning hpe bai matut ai lam rai nga ai i. Ya dai ni jawng awng pru ai i, ndai jawng yu poi gaw, kajang ai gaw March da kaw anhte galaw ra lam re ai. Rai timung, anhte 2021 kaw anhte jawng atsawm n lu hpaw mat ai majaw i, anhte 2022 kaw anhte April shata kaw na she lu hpaw hpang ai hku rai nga. Dai majaw anhte, ya ndai anhte 2022 hta gaw i jawng lung shaning hpe anhte numdaw lahkawng hpaw ai hku re ai i. Ndai shawng daw na numdaw hta gaw ndai April kaw na ndai October du hkra gaw, grau na gaw theology jawng ma ni i jahtum shaning ni hpe sha anhte i shangut ya lam re ai. Rai timung, ndai CLAP ngu ai i College of Liberal Arts Program chyawm gaw, anhte first year kaw na i jahtum shaning du hkra anhte hkap la na sharin na, dai ni shanhte jawng yu poi rai nga ai. Dai majaw anhte Chyum jawng ma ni chyawm gaw, i ya ndai numdaw lahkawng hku na, October 29 kaw na, March da 25 du hkra i kalang bai matut lung na re. Dai majaw ya dai ni anhte jawng yu poi nga timung, jawng dap mat ai n re hku rai nga ai. Ndai junior jawng ma ni ya kalang dap bai matut mat ai jawng lung sa wa na he, anhte March kaw shanhte i jawng lung shaning htum na hku re ai i. Dai ngut ai hpang ndai gaw, liberal arts ni chyawm gaw i anhte ya shanhte dai ni jawng yu poi ngut ai hpang gaw, jawng ma nnan ni hpe gaw anhte i January shata i 26 kaw na she bai hkap la na hpang sa wa na re. Ngut ai ndai, Chyum jawng ma ni chyawm gaw LTh, BTh, M.Div ni chyawm gaw March 25 kaw shanhte jawng ngut na, May shata praw 5 maga de shanhte kalang bai i hpaji numdaw nnan bai rai wa na re, ngu na i tsun yu hku re. Dai ni na anhte Myen mungdan a i ya hkak ai mung masa i kaga lam amyu myu a kata hta, dai ni anhte Chyum Daw Kasu gaw i anhte ramma ni, anhte nawku hpung a sasana magam bungli ni hta shang lawm lu na matu ngut ai hpang, dai ni anhte hpaji sharin ai, mungkan hpaji sharin ai lam hta ya hkak nga ai anhte ramma ni hpe anhte lam amyu myu hku na hpaji sharin lu hkra, anhte hpaji sharin lamang i nnan ni hpe bai jat na anhte hkap la nga lam rai nga ai. Anhte mung masa kadaram mi yak ai rai timung, anhte ahkaw ahkang lu ai, i mai byin ai masa mahkra kata hta anhte i jawm shakut nga lam rai nga ai, ngu na i Miwa hpung masha ni yawng hpe ma i chye na shangun yu hku re, ngu na tsun yu. Anhte Jinghpaw Wunpawng Chyum Daw Kasu KTCS nawng nang a academic dean rai nga ai Reverend Doctor Nhkum Zau Gun hte san htai lamang galaw sa wa na hku re. Ngwi pyaw shani rai u ga sara, ndai Chyum Daw Kasu hta sha liberal art hte theology hpaji masa ni hpe gara madang du hkra shingran da a kun, matsing gara hku nga a kun? Chyeju kaba sai, anhte Jinghpaw Wunpawng Chyum Daw Kasu kaw e, anhte sharin ya ai hpaji hpan masum re ai. Langai gaw Chyum hpaji, lahkawng gaw anhte mungkan hpaji liberal arts re ai. Masum ngu na hta gaw anhte kanbau hpaji, vocational education, ndai hpan masum hku anhte garan da ai re ai. Re hta anhte ndai Chyum hpaji hte seng nna gaw anhte BTh Bachelor kaw nna Doctorate program du hkra anhte yawng hkra masing hpe e galaw da sai. Grau na gaw anhte Doctor Ministry, D.Min program hpe gaw dai ning 2022 October shata kaw nna anhte hpaw hpang ai re ai. Dai re majaw, ndai Chyum hpaji hte seng nna gaw, madang tsaw hpaji rai nga ai PhD i, Doctor of Philosophy hpe mung anhte du wa na masum mali ning kaw lu hpang hkra anhte hkyen lajang taw nga lam ni nga ga ai. Dai re majaw, Chyum hpaji hte seng nna gaw anhte Bachelor kaw nna Doctor janmau du hkra, mahkra hpe shingran nna, tatut hkyen lajang taw ai lam ni hpe anhte galaw nga ding yang rai nga ga ai. Yan de liberal art mungkan hpaji hte seng nna gaw anhte jawng kaw e du wa na masum mali ning hta yawm htum major area 10 daram nga hkra anhte galaw na re ai. Dai hta grau nna gaw ndai liberal arts maga na anhte ya gaw Bachelor madang kaw du hkra han wa lu jaw shi ai. Ndai 2024 grup yin kaw e anhte ndai master program lu hpang hkra ngu na anhte hkyen lajang da lam ni nga ai. Re majaw liberal arts maga mung anhte Bachelor hte e master program hpe e gade n na yang e hpang na matu anhte hkyen da lam ni nga ai re ai. Magam mi hta anhte ndai kan bau hpaji hte seng nna, dai ni anhte buga ginra hta e kaja wa magam bungli galaw na matu, tatut hkrang shapraw na matu grai ra nga ai hte maren, kan bau hpaji hpe mung anhte ndai 2023 kaw nna lu hpang hkra anhte galaw na matu hkyen lajang da lam ni nga ai. Kan bau hpaji hpe e anhte du wa na masum mali ning daram hta e hpaji hpan sanit matsat yawm htum lu sharin ya hkra, ndai 2023 kaw nna hpang nna sharin ya na matu anhte hkyen nga lam rai nga ga ai. Dai re majaw, hpaji hte seng nna, dai ni anhte buga ginra anhte myu sha ni hta ra nga ai Chyum hpaji hte mungkan hpaji, kan bau hpaji ni hpe e ra kadawn ai masa hta hkam nna, anhte nhpang hkrat hkra, anhte Chyum dat kasu hku nna, lit la nna, sharin ya na matu anhte hkyen lajang da lam nga ai re majaw, tsawra ai nu wa ni hte e, kanau kasha ni, ramma shayi shajang sha ni, myit lawm hkum lawm hte e tinang sharin la mayu ai hpaji hpe e, anhte Jinghpaw Wunpawng Chyum dat kasu kaw e sa du sharin hkaja la ga, ngu nna mung yawng hkra hpe ga saw shana mayu ai re ai. Chyeju kaba sai. Ya na zawn san htai lamang hta shang lawm ya sara hpe grai chyeju kaba sai hku re. Matu manoi sha, anhte Jinghpaw Wunpawng Chyum Dat Kasu, KTCS, Nawng Nang a seminary dean rai nga ai, Reverend Doctor Pau Sa Kam Ja hte san htai lamang galaw sa wa na hku re. Ngwi pyaw shani re u ga sara, sara hpe dai ni san mayu ai lam gaw, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni a chyum hpaji masa hte laga maigan myu sha ni a chyum hpaji masa gara hku mahkri shawn nga ai lam tsun dan ya rit. Anhte chyum hpaji masa hpe tsun ga nga yang gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng Chyum Dat Kasu gaw, Asha Sinpraw Dingda Chyum Hpaji Hpung ngu ai ndai Artesia hte e matut da ai, shing rai nna, ndai Myen Mungdan Chyum Hpaji Hpung ngu ai, ATEM ngu hte mung anhte matut da ai, shing rai nna, Myen Mungdan Hkalup Hkristan Chyum Hpaji Hpung, BATEM ngu ai, ndai hku nna anhte mahkri shawn nna, jawm myit hkrum, jawm bawng ban ai hte, anhte sharin hpan ni, anhte sharin ai hkrang ni hpe anhte gaw dai hku nna mahkri shawn nna anhte sa nga hku re ai. Dai re ai majaw gaw, anhte gaw, dai zawn re ai maigan ndai mi tsun ai Artesia ngu ai ndai Asha dan a dingda, Sinpraw Dingda maga de na, Chyum Jawng Hpung ni hte matut ai re ai majaw, anhte ga shadawn, anhte jawng na M.Div ngut ai ni gaw, dai zawn matut da ai, Thai mi rai rai, Thailand i, Thailand mi rai rai, ndai Singapore, Malaysia, Indonesia, Philippines, Hong Kong, ndai zawn re mungdan ni de anhte gaw kalang dat hpaji bai sa mai hpung jat ai hku rai nga, kaga mi anhte i, tsun yu gaw, yak hkak ai lam n nga. Ndai jawng kaw awng jang, shanhte mung dai hpe i, shanhte hku na mung, anhte na ndai jawng kaw jaw ai degree ni hpe shanhte gaw, anhte hpe mung masat masa galaw ai re ai majaw gaw, matut ai shaloi, grau na anhte ndai Asha, ndai dingdung, grau na dingda maga, sorry, dingda maga na, ndai Chyum Hpaji Hpung ni hte anhte dai hku na mahkri shawn nna, jawm sa nga ga ai. Shing nna, Myen mungdan kata mung, ya anhte Myen mung Hkristan Chyum Hpaji Hpung, dai kaw grau na anhte Protestant i, ndai hku na anhte mahkri shawn da lam ni nga ai, hkalup hpung chyum jawng ni hte mahkri shawn da ai lam ni mung nga ai. Dai re ai majaw gaw, ndai kaw na, degree ni gaw, shanhte hku na mung galoi mung masat masa galaw re ai majaw, jawng sa wa na shaloi gaw, anhte matu hpa yak hkak ai lam gaw n nga hku re ngu na, dai hku anhte dai hku matut da ga ai. San htai lamang hta shang lawm ya sara hpe grai chyeju kaba sai hku re. Hpang jahtum hku na san htai galaw mat na gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng Chyum Dat Kasu a College of Liberal Arts Program hkalep din rai nga ai, Doctor Hkang Ma Samuela hte san htai galaw mat na re. Sara ngwi pyaw shani rai u ga, sara hpe san mayu ai ga san gaw, Club program hte seng ai, sharin taw ai program ni aten ladaw, jaw ai degree hte, kadai ni mai sa lung ai ngu ai hpe shachyen ya rit. Grau tsaw ai hpaji madang de du hkra, matut mahkai galaw nga ai daw ni hpe mung tsun dan ya rit. Mai sa, chyeju kaba sai. Ya anhte dai ning kaw na i anhte CLAP nga na ndau shana wa lam nga ai. Dai gaw College of Liberal Arts Program re ai. Anhte Jinghpaw Wunpawng Chyum Dak Su kaw na chyum hpaji hpe jaw ya nga zawn maga mi hta anhte mungkan hpaji ningbaw ningla ni law law hpe byin shalat, anhte shalat shaprat na matu matsing hte liberal arts hpaji hpe anhte jaw hpang wa ai. Dai ning kaw na College of Liberal Arts Program, CLAP ngu na anhte ni hpaw hpang wa lam re ai. Ya ndai program hta gaw, ya anhte ni diploma program hku na anhte ni Diploma in Computer Application, DCA, ngu na sai Diploma in Business Administration, business diploma hte anhte Diploma in Education, sara shalat hpaji diploma lahkawng ning program hpe anhte ni jaw nga ga ai, jaw nga ting yang mung rai ga ai ngu. Nna shi undergrad program hku na, BA program hku na chyawm me gaw, BA English, Bachelor of Arts in English Language Study nga jaw ai. Ngu na she, langai mi gaw BA Music hpe ma anhte ni jaw nga ting yang re ai. Ya, dai ning jawng nung shaning kaw na anhte BCM, Bachelor in Church Music ngu ai hpe ma anhte ni alak mi kalang bai anhte ni undergrad program ningnan hpe anhte ni jaw hpang nga saga ai, ngu na, ya anhte academic program hte seng na dai hku re sa. Ngu na she certificate program langai ma naw nga, dai gaw anhte Korean language program ni hpe ma anhte ni ya CLAP program lawu hta anhte ni jaw nga ai hpaji hpan ni rai nga ai ngu. Ya ndai gaw kadai ni sa du mai ai ngu san ai ga san hta gaw, ya anhte grau na gaw ndai lahta tsang, tsang shi moi na hpaji ladaw hta gaw tsang shi awng, ya na hpaji ning hta grade 12 awng ai jawng ma shi tsang sha ni yawng hkra shawk shawn mai program ni rai nga ai, ngu na ndai hte seng na tsun dan mayu ai. Ngu na du na ra ahkying ten hta mung anhte ni ndai CLAP program hpe mung anhte ni grau na madang tsaw ai hpaji matsing ni ma anhte ni nga ai hku re, du na, du wa na ten ni hta mung major law law anhte jaw wa na matsing ni nga ai. BEd anhte sara shalat jawng ni ma, ndai graduate study ni hpe ma anhte ni hpaw ninghtan wa lu na matu, master program ni le, dai ni hpe ma anhte ni hkyen lajang nga saga ai, ngu i, yawng hkra, anhte amyu sha ni, ramma ni, yawng hkra, sa du na hpe mung anhte myit mada let, anhte ni ndai ni hpe hpaw ninghtan da ai lam rai nga ai, ngu. Ya na zawn, ga san hpe htai ya, sara hpe grai chyeju kaba sai. Dai ni awng pru la lu sai, jawng ma ni hte rau, October 17 ya shani hta galaw sa wa na, KTCS alumni, jawng ma dingsa hkrum sup hpawng, gumhpraw Jubilee poi hta, yawng bai hkrum ga ngu shakram dat nngai law. Yu n-gun jaw la sai, nu wa hpung masha ji nban yawng hpe grai chyeju kaba sai. Shat ai lam ni yawng, labau na shat prai.